Үтүө киэһэнэн эфиргэ Саха сирин информационнай биэрии күн түмүктүүр таһаратын көрөҕүт. Студияҕа Александра Челноградская үлэлиибин. Бүгүҥҥү биэриигэ. Муус устар 15 күнтэн саҕалаан Өлүөнэ өрүскэ салгын олбохтоох суднолар дьону таһыахтара. Россия президенэ Владимир Путин илии баттаабыт агроагрегатордар туһунан саҥа сокуон саас күүһүгэр киирдэ, онно олоҕуран тыа хаһаайыстыбатын продукциятын элбэтиигэ үлэ саҕаланна. Томпо Таатта выпускниктарыгар көмө быһыытынан үһүс сылын университет преподавателлэрин десана ыытыллар. Муус устар хүрбэ 5 күнүттэн тыыннаах подсадной кустары туһанан сааскы кустааһын саҕаланыа. Булчук күрэҕэ Мирнэй оройуонугар быйыл иккис төгүлүн Сүлдьүкээр эбэҥки национальнай селениетигэр ыытылынна. Ил Дархан Айсен Николаев Вместе к победе республикатааҕы хамыһыйа мунньаҕын ыытта. Манна Ил Дархан анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар уонна кинилэр дьиэ кэргэттэригэр комплекснай социальнай көмөнү оҥоруу үлэтин тэтимирдэр эттэ. Хас биирдии тэрилтэ нэһилиэнньэ дьарыктаах буолуутун кииниттэн саҕалаан спорт эбийиэктэригэр тиийэ күүскэ үлэлэһиэхтэрин аатын эттэ. Маны тэҥэ байыастары транспортынан пилота суох көтөр аалынан эбии хааччыйааһын боппуруоһун таарыйдылар, Докучаевскайга ыытылла турар өрөмүөн үлэтин ырыттылар. Муус устар 15 күнтэн муус үрдүнэн кыһыҥҥы суоллар сабыллаллара былааннанар. Бу туһунан Саха Республикатын транспорга уонна суол хаһаайыстыбатын министиэристибэтигэр иһитиннэрдилэр. Бүлүү уонна Халыма алта федеральнай суолларынан билигин 30 тоннаҕа диэри уйуктаах транспордарга айан-сырыы хааччахтанна. Муус устар 10 күнүттэн 20 тоннаҕа диэри түһэриллэрэ былааннанар. Онтон муус устар 15 күнтэн бары федеральнай өрүс үрдүнэн кыһыҥҥы суоллар сабыллыахтара. Хантан эттэххэ, муус устар 15 күнтэн Өлүөнэ, Бүлүү, Алдан, Амма өрүһү туоруур муус үрдүнэн кыһыҥҥы суоллар сабыллыахтара. Онтон Саха сирин хотугу уонна Арктика оройуоннарыгар кыһыҥҥы суоллар бу сыл муус устар 20-25 күннэригэр диэри үлэлиэхтэрэ. Бу автозимниктар уонна ледовый переправалар хабыллар табылыннахтарына бу Дьокуускай куорат Нижний Бестях направлениетыгар Бу туох воздушнай подушкалар сылдьыахтара, ол курдук Лена Транс, Ленавод Сервис уонна Лена Турфлот компаниялар. Ол бу манна 30 маннык судно бар. Бу суднолар билигин бу станция Намыв өттүттэн бу железные дороги компания станциятыгар дылы итилер ырыларын дьон таһыктар диэн этэбит. Маны тэҥэ муус устар 15 күнтэн саҕалаан Өлүөнэ өрүскэ салгын олбохтоох суднолар дьон таһыахтара. Дьокуускайтан Аллараа Бэстээххэ диэри хайысханан 30 судно үлэлиэҕэ, мантан иккитэ аэробтар. Кынгалаас Суотту хайысханан 5 техника тардыллара былааннанар, айан сырыыһыната 2005 мөһөк солкуобайтан үрдүк буолуо суохтаах. Ол эрээри гидрологическай балаһыанньаны көрөн, сыана кылгас болдьоххо 5000 солкуобайга диэри үрдүүр кыахтаах диэн Саха Республикатын транспорга уонна суол хаһаайыстыбатыгар министрин бастакы солбуйааччы Анатолий Потапов иһитиннэрдэ. Ону таһынан уустук быһыы-майгы кэмигэр полярная авиалиния бөртөлүөтүнэн пассажирдары таһыыта көрүллүөҕэ. Муус устар сэттэ күнэ бүтүн Арассыыйа үрдүнэн доруобуйа күнэ бэлиэтэнэр. Быйылгы сыл дибиэһэ доруобай саҥа олох саҕаланааһына кэскиллээх кэлэр олох төрүөтэ диэн буолар. Быраастар оҕолонор былаанныыр эдэр ийэлэргэ хат буола иликтэринэ быраас консультациятын ылары, анаалыстары туттарары сүбэлииллэр. Ол курдук, Краснухаттан, Куортан, Паротиттан вакцинаны оҕолону былаанныыр ийэҕэ үс ый инниттэн туруораллар. Онтон бэтэрээҥкэттэн биир иннинэ, Б гепатиттан быһыы 6 ый иннинэ оҥоһуллар. Женскай консультацияҕа хат буолбут кыргыттар учетка тура кэлэллэригэр, оттон биллэрин быһыытынан кинилэр оҕо сылдьан ханнык прививканы ылбыттарын, ханнык ыарынан ыалдьыбыттарын билбэт буолаллар. Ол иһин оттон ону билэллэрин туһугар кинилэр баран анализ туттарыахтарын сөп. Онно сылын ахсын күһүн грипп утары прививочнай кампания биллэриллэр. Оннуттан эмиэ хат буолбут кыргыттар ылыахтарын сөп. Инникигитин толкуйдаан, эмиэ управление буллаҕына эһигини эрдэттэн прививкаларгытын былаанныргытыгар ыҥырар, оннуттан туруоттараргытыгар. Арассыыйа президенэ Владимир Путин илии баттаабыт агроагрегатордар туһунан саҥа сокуон буһаас күүһүгэр киирдэ. Онно олоҕуран тыа хаһаайыстыбатын продукциятын элбэтиигэ үлэ саҕаланна. Ол курдук Саха агроагрегатордар тэрилтэ хайдах үлэлиирин туһунан бүгүн билиһиннэрдилэр. Екатерина Мосова салгыр. Эти эрийэн, тиэстэҕэ суулаан, пельмен таһааран, кэтилиэт оҥорон Томпо-Ас кооператив бэһис сылын үлэлиир. Манна идэһини туттар, эти эттиир сыахтаахтар. Онно олохтоох дьаһалта анал тэриллэри ылан биэрбит. Кооперативка сылга 18 тонна эти астыыллар. Соҕотуопкаҕа диэн биир киилэ эккэ 70 солкуобай субсидияны ылаллар эрээри, барыта арыынан соппут курдук ньалҕаарыйбат. Эдэр специалистар тиийбэттэр, квалифицированнай үчүгэй технологтар, тохтеҕуна сбытка иһин ыарахан оҕус. Баары батарыы эргитии кыайтарбакка ханан даҕаны муннукка ыгар. Ордук күөх сайын үүт сүөгэй хойдор кэмигэр бородууксуйа сүгүн атыламмакка аһыйаары-ымыйаары хаайар. Итинтэн сиэттэрэн Саха агрегатор диэн тэрилтэ арыллан бу дьыаланы ыпсарар эбээһинэстэннэ. Ол эбэтэр бородууксуйаны хомуйан, ону ааһан суулаан, хахтаан, иһиттэргэ кутан, түргэнник маҕаһыыннарга тарҕатыахтаахтар. Түөрт астыыр үлү тэрилтэ баар буола холу билигин мелкотарная упаковка барар буоллахпытына арыыбытын 180 грамм оҥорор буоллахпытына ол түөрт тэрилтэ бартар оннук оборудованиелар ханаат. Оны биһинньик гыммакка республика биир оборудование ылабыт. Кинилэр манна төһө биэрбиттэринэн упаковкалаан төһөлөөх элбэх чэпчэтии буолуон сөбүй уонна олоххо киллэриитэ түргэн буол кыра затратынан буолуон сөп. Ночоокко ороскуокка тэбиллибэт туһуттан электроннай ньыманы туттуохтара. Ас-үөл хаһан хайдах кэлэрэ эрдэ биллэн, маҕаһыыннар сайаапкаларыгар олоҕуран киэҥ атыыга ыытыахтара. Агрегатор тэрилтэҕэ Кэникээн кооператив кыттыһарга соруммут. Билигин кинилэр сылга 60 тонна продукцияны батараллар. Үлэһит киһи наада. Онно буоллаҕынан били скоропортящий продукт буоллаҕа дии. В основном ол иһин буоллаҕына барыта түргэнник сып-сап буолуон наада. Дьоннор билэн, били местный продукцияны ылыахтарын, иһиэхтэрин баҕараллар. Республика үрдүнэн сылга 60 тыһыынча тонна үрүҥ илгэ туттарыллар, 400 тыһыынча тонна холбуур үүт буолан улахан туһа кэлбэт. Ону суорат бүрүйэн отон фрукта былаастаах йогурт астаан тарҕатан иһиэххэ наада диэн Саха агрегатор тэрилтэҕэ торумнууллар. Россия үрдүнэн 2023 сыллаахха икки агроагрегатор баара. Онтон билигин 34 региоҥҥа биэттэн тахса үлэлиир. Ол иһигэр Саха сиригэр тэриллэн, бэйэ иҥэмтиэлээх аһа элбииригэр тирэх буолуоҕа. Екатерина Мосова, Георгий Григорьев, Дьокуускай. Чурапчы ТХПК быйыл үүккэ былаанын үрдэтэри туруорсар. Ол курдук нэһилиэктэргэ үүт собуоттарын арыйан, үлэни күүскэ ыытар былааннаахтар. Алаҕар нэһилиэгин арыы сыаҕа улууска бастакыннан үлэтин саҕалаата. Чурапчы тыа хаһаайыстыбатын бородууксуйатын оҥорон таһаарар кооператив быйылгы сылга 3941 тонна үүтү тутар былааны ылыммыта. Ол эрээри ааспыт сылга 400 киһи үүт тутарбыт эбит буоллаҕына, быйыл 500-гэ тиийиэҕэ диэн сабаҕалыыллар. Онон үүт былаанын үрдэтэргэ туруорсаллар. Улуус 11 нэһилиэгэр арыы сыахтара үлэлиэхтэрэ. Ол курдук Алаҕар нэһилиэгин сыаҕа хайыы-үйэҕэ үлэтин саҕалаата. Үс нэһилиэккэ хаҥа маса сыах тутабыт. Ол курдук бу чыаппараҕа материалын, акылаатын материалын аҕаллыбыт. Бахсыга тутабыт уонна сылаҥҥа тутабыт. Ону таһынан биһиги бу кыһын икки рефрижератор массыыналлыбыт уонна хаҥа молоковоз массыына бу аныскын сүүрдэн аҕалыахтаахпыт. Маны тэҥэ кооператив үүт хаачыстыбата тупсарыгар диэн сыаллаан сүөһү эбии аһылыгын, ньирэй үүтүн чэпчэки сыанаҕа ылан паачыктаахтарыгар түҥэтэр. Дьон-сэргэ үүтүн элбэтэр сыалтан качество тупсарын туһугар комбикорм, 18 компаниянаах комбикорманы биһирээннэр номнуо үһүс вагоммут кэллэ. Ону таһынан бу Ниилэ үүтүн аҕаламмыт эмиэ паачыктаахтарбытыгар Оҕур дойду уонна бу пояс арыһанатын эбэн тураммыт бэйэбит дьоммутугар паачыктаахтарбытыгар түҥэтэн хаҕалаатыбыт. Үүппүт була бу иһинэн кэлиэҕэ. Ниилэ үүтэ оччону биһи быйыл көрдөрүүбүт холобура ити Ниилэ үүтүн аахтахха 200 тоннанан элбэх үүт ыахтаахпыт. Бу күн үүтү эти дэлэтээччи Алаҕар нэһилиэгин туруу үлэһит дьонун чиэстээтилэр. Афанасий Гоголев 1997 сылтан Чурапчы кооперативыгар үүт туттарар. Олоҕун тыа хаһаайыстыбатыгар анаан билигин улуус биир тарбахха баттанар хаһаайыстыбата буолар. Бу сылларга этэргэ дылы Чурапчы ШХПК тэриллэн үүт туттаран туох баар олорор кэлбит олоҕум, сүүрэ сылдьар техникаларым, дьиэм-уотум, оҕолорум таҥастара-хаптара да диэхпин сөп. Барыта үүт хаччыты кытта ситимнээхтэр. Бу курдук үрүҥ үүтү үрүлүдэр үтүө кэм саҕаланан, тыа сиригэр үлэ күөстүү оргуйар. Анна Семенова, Петр Толстоухов, Чурапчы, Алаҕар. Оскуоланы бүтэрээччилэргэ күнтэн күн билиилэрин тургутар биир кэлим эксээмэннэри туттарар быһаарыылаах күннэрэ чугаһаатар чугаһаан иһэр. Томпо Таатта выпускниктарыгар көмө быһыытынан бу округтан норуот дьокутаата Виктор Лебедев үһүс сылын Томпоҕо уонна Тааттаҕа университет преподавателлэрин десанын ыытар. Тааттаҕа уһуйааччылары кытта биһиги устар бөлөхпүт көрүстэ. Саҥа киирбит лицей уораҕайыгар улуус 12 оскуолатын выпускниктара күнү супту уһуйааччылары тутан олорон физика, математика, обществознание уонна нуучча тылын предметтэригэр чопчу биир кэлим эксээмэн сүнньүнэн үгүс билиини иҥэриннилэр. Норуот депутата Виктор Лебедев көҕүлээһининэн уонна тус өйөбүлүнэн тэриллэр бу консультациялары Оҕолор бэлиэр күүтэн, кэтэһэн, анаан-минээн сылдьаллар. Хас биирдии баал иһин үлэлэһэргэ бэлэм, тус соруктаах уонна билиигэ баҕалаах оҕолору кытта үлэлиир, биллэн турар, ураты үчүгэй дииллэр университет уһуйааччылара. Бэйэм предметпын кэпсиир буоллахпына, 16 оҕо туттарар. Онтон, конечно, аҕыс оҕото лицей оҕото буолар. Лицейдэр бу тохтор физикаҕа уровеннара быдан үрдүк эбит. Үчүгэй үөрэнэ сылдьаллар, билиилэрэ үчүгэй. Билигин, ну, дальше итинник салҕаан үлэлиэхпит диэбит үлэлээтиннэр, оччоҕуна кинилэр экзаменнарын үчүгэйдик туттарыахтара диэн эрэнэбит. Тааттатааҕы лицей бу десант туох да харгыһа суох ааһарыгар күүс-көмө буолан, итии аһылыгынан хааччыйан, уһуйааччылары көрсөн, икки күннээх үлэ тэтимнээхтик уонна сылаата суохтук ааста. Идэлэрин баһылаабыт, дьарык былаһын тухары предмеккэ сэҥээриини тутар үөрүйэхтээх уһуйааччылар сүбэлэрэ, быһаарыылара биллэн турар үгүһү эптэҕэ. Уонна кэлэн үөрдэллэрэ бээлэрэ үчүгэй баайа. Олох барыта полностью решениены уһуруйуохха наада. Тугу барытын биир формуланы сыыстаххына олох бал баата үтэрэҕин, ол иһин барытын досконально барытын өйдүөххэ наада. Физика диэн барыта формула буолла дии. Ол онно ынырык элбэх формула өйдүөххэ наада вообще. Ону барытын төбөҕө хатыырга ыарахан. Баалым үчүгэй буоллаҕына барытын аҕаҕын плюс куттардаахпына соҕуруу барбыт үчүгэй баай буолуо А так СУФУгар нефтегаз үстүнэн дальше баран иһиэхпин баарабын. Виктор Лебедев ХИФУ десана бэйэтинэн улууска тахсарын көҕүлүүр үтүө хамсаныыта атын улуустарга холобур буолар кэриҥнээх. Айан сырыы киһи аайы кыаллыбат барыта төлөбүрдээх буолбут үйэҕэ уһуйааччылар үөрэх чопчу предметтэригэр босхо консультациялара выпускниктарга төһүү көмө буолар. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Таатта. Москуба куоракка Саха сирин бастайааны бэрэстэбиитэлистибэтигэр бөдөҥ судаарыстыбаннай политическай деятель Гаврил Чиряев төрөөбүтэ сүүс сылыгарнаан быыстапка арылынна. Мунньахха видео-сибээһинэн кыыһа Ольга Чиряева, сиэнэ Андрей Ефимов кыттыыны ыллар. Үбүлүөйдээх тэрээһиниитинэн Саха сирин түмсүүтэ тэрийэн Москуба куоракка үөрэх кыһаларыгар үөрэнэр устудьуоннарга Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания бэлэмнээбит «Путь Гаврила Чиряева» диэн документальнай киинэни көрдөрүөхтэрэ. Авторитета одного этэ. Ты Пастухов первый секретарь, второй секретарь, потом Кирилл Ухи диэбитэ. Таких секретарей мало диэбитэ. Онтон уже уже сааһыра бараммын замминистра олордохпуна федерацияда Развов Евгений Зотович диэн бар первый заместитель заведующий орготделом ЦК КПСС. Ол пенсия олорор ыҥырар этибит министерствоҕа ельцинском режиме. Онно ол Черяев бэйэтэ эппитэ какой образованный человек он уу аз диэбитэ. Куруук биэхэ кэпсиир Черяев улуу киһи диэн. Бүгүн Национальнай библиотека дьиэтигэр «Душа, рожденная вселенной» диэн ааттаах Юрий Гагарин анаммыт быыстапка арылынна. Быыстапкаҕа турбут кинигэлэр ааҕааччыларга космонавт тус олоҕун, үлэтин, устуоруйаҕа киирбит маҥнайгы космоска көтүү туһунан кэпсиэхтэрэ. Маны тэҥэ быыстапкаҕа Юрий Гагарин бэйэтэ суруйбут кинигэлэрэ эмиэ турдулар. Быыстапка муус устар 15 күнүгэр диэри үлэлиэ. Саамай интэриэһинэйин этиэхпит этэ бу Юрий Алексеевич бэйэтэ суруйбут кинигэлэрэ бааллар манна. Олортон биирдэстэрэ бу «Психология и космос» диэн кинигэтэ. Бу кинигэтигэр буоллаҕына кини өлүөн аҕай иннинэ 1906 сыллаахха хүрбүт кулун тута хүрбүтүөт күнүгэр бичээккэ бардын диэн баттаабыт. Олох биир күн эрэ иннигэр баттаабыт уонна оннук ол бичээккэ барбыт кинигэтэ бар. Уонна «Вижу землю» диэн суруйбут кинигэтин сахалыы тылбаастаабыттара сири көрөбүн диэн 1980 сыллаахха Дьокуускай кинигэ кыһатыгар тахсыбыта. Уус Алдан улууһун оҕолоро сапер диэн сэрии идэтин сэҥээрдилэр. Ол курдук оҕону кыраттан байыаннай искусствоҕа уһуйар инниттэн орто сүһүөх кылаастарга Зарница 2.0 диэн бүтүн Арассыыйатааҕы байыаннай патриотическай оонньуу улуустааҕы түһүмэҕэ ыытылынна. Оонньуу саҥардыллыбыт эбии түһүмэхтэриттэн биирдэлээҕим Айаал Малакотин салгыыр. Өссө сэбиэскэй кэмтэн баар Зарница диэн оонньуу үтүө үгэстэрин утумнаан бүгүн Мүрүтээҕи Уолан гимназияҕа улуус бэһис-сэттис кылаас оҕолоругар күрэх тэрилиннэ. Оҕолор хамаанданан түөрт түһүмэххэ кытыннылар, олортон биирдэстэрэ огневая подготовка дэнэр. Сборка, разборка автомата Калашникова уонна снаряжение магазина. Үһүс туохпут үс сыл ыталлар. Барыта бириэмэҕэ. Оҕолор ордук салгын саатынан ытыыга долгуйдулар. Мин саамай ыарахаттарбытым туох сыал ыытыытыгар аһаары долгуйбуппун ол иһин биир эрэ топпутум. Саамай чэпчэки бу туох автомат уонна патрон туоҕа. Түһүмэхтэри таһынан биирдиилээн көрүҥнэр киирэн биэрдилэр. Холобур, тэйиччиттэн көтөр аппараакка оҕолор түөрт араас сорудаҕы толоруохтаахтар. Доставкалыыбыт, точкаларына сылдьабыт, онно хааскаҕа түһэрэбит. Оттон туох үчүгэйдик бэлэмнэннэххинэ чэпчэки соус буолуо. Өссө биир, ордук уолаттары умсугуппут түһүмэҕинэн сапер буолар. Манна хамаандаттан биирдии киһи пиканы 45 градус тутан миинэ булуохтаах, алта мүнүүтэ устата икки уол биир даҕаны миинэни булбата. Билигин бүппүппэр кэпсээбиттэр үчүгэй баайдык ону өйдөөн иһиттим. Хайаатым аныыскы бэлэмнээх кэлиэҕим. Өскөтүн миинэни буллахтарына Мина диэн баран бэлиэ ууруохтаахтар. Бу курдук сапердаатым, минаны көрдөөтүм, икки минаны буллум, алты мүнүүтэ иһигэр. Ыарахан эбит. Ыарахан, элбэх элбэххэ элбэхтэ хайахха көрдүөххэ наада. Онон оҕолор бүгүн элбэҕи билэн, эһиил өссө үчүгэй бэлэмнээх кыттарга эрэх-турах сананнылар. Айаан Молокотин, Саха телевидениетэ, Уус Алдан. Муус устар 25 күнүттэн тыыннаах подсадной кустары туһанан сааскы кустааһын саҕаланыа. Хас биирдии оройуоҥҥа булт болдьоҕо туһунан, ол курдук Алдан, Амма, Мэҥэ Хаҥалас, Нам, Нерюнгри, Сунтаар уонна Дьокуускай куоракка ыам ыйын 11-иттэн сүүрбэ күннэригэр. Үөһээ Бүлүү, Бүлүү, Горнай, Ленскэй, Мирнэй, Ньурба, Өлүөхүмэ, Өймөкөөн оройуоннарыгар ыам ыйын 14-түттэн 23 күннэригэр диэри салҕаныы. Булчук күрэҕэ Мирнэй оройуонугар быйыл иккис төгүлүн Сүлдьүкээр эбэҥки национальнай сэлиэнньэтигэр ыытылынна. Ол курдук барыта алта хамаанда араас түһүмэхтэргэ күрэхтэстилэр. Сиһилии кэлэр матырыйаалга көрүҥ. Тоҥуу хаарга эстафета мас-мастаан уот оттуу, төрүт ох сааннан ытыы курдук түһүмэхтэргэ булчуттар көрүҥ аайы эгил-тэгил түсүһэн кииристилэр. Көһөрүллэ сылдьар күрэх быйыл иккис төгүлүн Сүлдьүкээргэ ыытылынна. Манна барыта сэттэлии киһилээх алта хамаанда кыттыыны ылла. Төһө да погодабыт куһаҕанын иһин биһиэхэ элбэх хамаанда кэлэн биир кыттыһа сылдьар. Булчут күнэ буоллаҕына биһиги Эһэбит 125 сылыгар аналлаах Стаханович булчут, Абгара Викаллу, Викаллу бу моря, Төдени кыһыллаахха түүлээх бултааһынын сүүс аҕыһын хетте бырыһыан толорбут. Книга почета диэн олохтообуттар бір комна эбит туохха төдени кыһыллаах. Онно кинини маҥнайгы нүөмэринэн киллэрбиттэр. Сылын аайы булчут күнүн тэрээһинэ таһыма үрдээн иһэр, көрөөччү да ахсаана элбиир. Хаамай үчүгэй таабатто били тоҥуу хаарынан хүүрэн баран уот оттон чайник өрүтэ бу уоргутуута итиннэ хаамай тыҥаһыннаах этэ диинэ бүтэһиккэ элбэх команда үһүс буолла барагаттар Күрэхтэһии саамай тыҥааһыннаах көрүҥүнэн тоҥуу хаарга хомуур хапсыһыы итиэннэ канат тардыһыыта буолла. Бэһистээн кыттабыт. Былырыын бастаабыппыт уонна хырыы аайы били тристээх миэстэлэргэ киирээччибит. Хаамый ыарахан биһиэхэ эстафета ити кулуһун оттооһуннаах. Онно уубут оргуйан иһээччитэ суоҕа. Биэс көрүҥ түмүгүнэн үһүс миэстэни Сүлдьүкээртэн Олом родовой община хамаандата ылла. Иккис миэстэҕэ Алроса культурнай-спортивнай комплекс хамаандата таҕыста уонна кыайыылааҕынан Куохаан родовой община хамаандата буолан кубок уонна 80 тыһыынча солкуобай туттарылынна. Маны тэҥэ хас биирдии көрүҥҥэ анал бириистэр бэрилиннилэр. Анна Васильева, Саха телевидениета, Мирнэй. Словакия Братислава куоратыгар көҥүл тустууга Европа чемпионатыгар Беларусь сүүмэрдэммит командаттан Саха сирин бөҕөһө Арыйаан Тютрин 57 киилэҕэ диэри ыйааһыҥҥа финал аҥарыгар эрэллээхтик таҕыста. Бу иннинэ икки хапсыһыыны оҥордо Украинаттан Камиль Керимовы, Швейцарияттан Томас Эппе период бүтүннэ итэҕэтиилээхтик баһыйа тутта. Финал аҥарыгар Сербияттан Азамат Тускаевы кытта киирсиэҕэ, онтон аллараа бөлөхтөн финал аҥарыгар Россияттан Начин Мангуш уонна Азербайджантан Ислам Базарганов таҕыстылар. Бөҕөстөр быһаарыылаах хапсыылара түүн биир чаастан саҕаланыа. Бүгүҥҥү күн сүрүн сонно итинник информационнай биэриибитин салгыы сэмсэ тыл рубрика иһитэрэр этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри. Үтүө күнүнэн. Бүгүн эмиэ салгыы бу Америка икки Арассыыйа иккардыгар эйэ кэпсэтиитин туһунан кэпсэтиэххэйин. Биһи дьоммут украиналар бу хатамматылар, тастан халамта наада эҥин диэн курдук кытаанах этиилэри эппиттэригэр Трамп тириитин таһынан истибит диэн уруйаллар. Хара муораҕа уот тохтуурун ити биһиги эмиэ бу Россельхоз бааммытын Сибиипкэ төттөрү холбоон диэбиппитин ааспыкка кэпсээбитим, Европаларбыт иэдэс биэрэ олороллор. Трамп эйэлэһиигэ барыахтарын бу Россия баҕарбат дуу, хайдах дуу итиччэтигэр дьэ санкцияларбын өссө күүһүрдүөн диэн сааммыта өһүргэммитэ иһиллэр. Кэпсэтиибит тоҥуохча ардыбыт атыахча эмиэ буолбутугар Кирилл Дмитриев диэн киһибит Америкаҕа бара сырытта. Бу Дмитриев Трамп чугас киһитин Уитковы кытта уонна бу госсекретарь Рубиялыын көрсүбүт уонна бу үс хаамыы инники диэкки оҥордубут диэн эрэх-турах бу телевизорга кэпсээн турар. Бу алы гынар һырыы эрэ буолбатах, бастатан туран Дмитриев даҕаны, Уитков даҕаны Путиннаах Трамп эрэнэр дьонноро. Кирилл Дмитриев диэн бу Российскай инвестиция пуондун халайар, уопуттаах биохончалаах халайааччы. Бу киһи Киевкэ төрөөбүт эбит, физмат оскуоланы бүтэрэн баран тоҕус сылларга Америкаҕа аатырбыт ити Стэнфордскай университекка үөрэммит, бакалавр буолбут, экономист буолбут, онтон икки тыһыынча сыллаахха Гарварды кыһыл дипломунан бүтэрбит, Goldman Sachs диэн бааҥҥа бу McKinsey Company диэҥҥэ эмиэ араас улахан фирмаларга Америка фирмаларыгар үлэлээбит, английскайдыы холкутук хаҥарар, Россияҕа ити били инвестиция пуондатыгар баһаам элбэх бырайыагы олоххо киллэрбит эбит. Ол иһигэр били Спутник V диэн вакцинабытын оҥоһулларыгар улахан үп биэрбит уонна тас дойдуларга атыылыырыгар бу бэйэтин уопутун туһаммыт улахан уопуттаах киһи. Онтон Уиткап диэн киһи үһүйээн быһыытынан Трамп остолобуойга аһыы кэлбитигэр хаччыта уһаҕарыттаҕына Уиткаппыт аһатпыт эбит, кинини эбиэттэппит. Кэлин ол иһин аллар атаһа буолбут, юрист үөрэхтээх уонна риэлтор идэлээх киһи бу Трампы кытта бииргэ гольф оонньуур буоллаҕына, олох чугас эрэнэр киһитэ буолуон сөп. Путиннаах ити Дмитриевы чуо-бааччы хоруйан итинник послание оҥорбуттар эбит. Тоҕо диэтэххэ, Америкалары кытта тэҥнээх киһи биир тылынан кинилэри кытта кэпсэтэр кыахтаах киһи эбит. Трамп билигин аан дойдуга түһээн боҕону түһэрэн баран ити Кытайдыын ииссээри, Кытайдыын киирсээри биһигиттэн сиртэн хостонор баайбытыгар ымсыырар буолуохтаах. Америка бэйэтин дойдутугар производствоны хаҥатыан баҕарар буоллаҕына, дьэ итинник холобур Россияҕа баар металларга, металларга биллэн турар тимиргэ наадыйар. Ол иһин ити Зеленскэйтэн ити редкоземельнай металларгын босхону үрдүнэн биһиэхэ биэр диэн үктээн ыла сатыыр. Ымсыы хапыталыыстар харахтара туохха халтырыйан өйдөөннөр диэххэ, биһи киитэрэй халалтабыт хөпкө дьаһаммыт. Билиҥҥитэ, холобура, Украина иирсээнэ туспа, Арассыыйа Амыарыкалыын атыыта эргиэнэ туспа диэн биһи бэлиитикэни ыытан эрэбит. Атыннык эттэххэ, биһигини кытта биир тылы булуоххут даҕаны, бу Америкаларга этэбит, саһыл саҕаланыахпыт диэммит биһи кинилэри мончууктуубут. Оччотугар туһата суох аатырбыт Зеленскэй Отоойкоҕо олороругар тиийэр. Салгыы кэпсэтиилэр туһунан билэн-көрөн иһиэхпит. Аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри.